Hon, sura hon, hada hon, yián jayez. Ze manúic jayez buli hoi dawa gorer, íba hawala der de ki, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik jayez, en hoiyóre hawala der. Hon hon kitabor mazé Fatawa Rashidiyar no hoçé asé en hoóra. Toi yián hoddúr foijjonto sóhi? Hal Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik nisbot goron e ham yián, e feil yián sóhi óibo né? Ze mashayikh ókkolore hoó ze de, ziyán niki fan, hada, endilla, cigaret, iín bóle ze Imam Abu Hanifar nozdikor mazé honó hotá dó no buli hoór, honó mokruh no, haram no, kessú no bóle. Eggúa Pakistanottú ezone sual diyé deri ze, hoiyé de. Toi ki Jame Rashidiyya ne ki kitab uggúa dolil diyé. Toi dolil ín de onora tuli di no farir hísabe. Toi onora ekkana gorí buzí sinti saiyóre, onora ekkana gorí, Imam Abu Hanifar nozdikot ki, sairó imamor nozdikor mazé ki ki asé ze Kuran hádisor rucni loiyóre ekkana gorí yiánor giyagan buzái diba buli acá gorí. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa sami'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tain masalar khulasa óiye de. Fan hon, sura hon, hada hon, yián jayez. Ze manúic jayez buli hoi dawa gorer, íba hawala der de ki, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik jayez, en hoiyóre hawala der. Hon hon kitabor mazé Fatawa Rashidiyar no hoçé asé en hoóra. Toi yián hoddúr foijjonto sóhi? Hal Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik nisbot goron e ham yián, e feil yián sóhi óibo né? Onorar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár muhtaram sualor juwab. Awalan, Imam Abu Hanifa rahmatullah alai zedún aimma ókkol asé, aimma mujtahidin, ítarar bútore sobse akdam, bolke muassisul fiqh, fiqhore istinbat goijjé de, tasis goijjé de, foundation foila bar Imam Abu Hanifa rahmatullah alai. Íba uggwá mustanad imam ókkolor bútore etemad gorá za de endilla mu'tamad alai, mawthuq bihi, endilla uggwá imam, jalilul qadar imam. Bolke Imam Azam en hoiyóre añárar borra sogira wagaira mazé, Pakistan, India, Bangladesh, Borma, ikká Imam Azam rahmatullah alai en hoiyóre lokob de taire. Yiánor motolob de ki, sairgwá imam asé de, ér bútore akdam wa azam, motolob yián. Sairgwá imamor bútore dhoóñr. En no de ki Imam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, íba óilde ki Imam Azam, íba óilde ki qudwa. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Imam Azam honnúa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ke zedún ambiya ókkol asé, bekkúnor rais, sayyidul mursalin, sayyidul ambiya wal mursalin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Azam de hone hoór? Sayyidul mursalin wal ambiya. Toi íbare Imam Azam hoó za de. Kintu añárar ikká ziyán mustalahat Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alaire hoó, yiánor motolob óilde ki, sairgwá imam asé de ér bútore dhoóñr, yián motolob. En no de ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottún aró dhoóñr, en no. Kiyólla Imam Azamor lokob yián hár le? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakikator mazé. Etolla gura gura hodin sis iín loiyóre hána jongi. Hoijja, fitna, fasad, tui de asé Hanafi mazhab, tui Shafi mazhab, tui ei sei, tanatani. Iín bekkún etodin baade aziya hoto házar bosór baade aiyóre de asé ikhtilaf cúru óiye de. Yar age iín accíl né? Tolla Duniya zeto deri ói zagói, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi yuri yuriya. Wokto ze beci lamba, eto zate fitna fasad beci. Al iyadu billah. Te eto boro uggwá jalilul qadar imam, muhassisul fiqh, imam mujtahidun, masail ahle istinbat goijjé Kuran hadisor rocnittún. Te onora aijja eto cót bosór baade aiyóre fan hór, ada hór, cuñça hór, sigaret hór, fúñsi cuñça hór, ki ki hór, hísab asé né? Ín bekkín Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir mikká kiyólla nisbot goródde? Ín gal fára hotá no, hon fos hotá baro cúde ammá hoiyé de. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih fan háiye, sigaret háiye, sai, honikka dolil do sai. Tui ibáye zodi nize no há de óile, yián jaiz buli fetowa gorí dibo. Forista to ibá há no foribo né, ibá to use gora no foribo né. Endilla hono dolil asé? Abbi Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih ibá tabiin en hoddé né. Bout sahaba keram ókkol dekí en hoddé né. Beca beci sahaba keram ókkol tún elóm loiyé en hoddé né. Te eto boro uggwá jalilul qadar imam. E zomana ibá mazé ítara fan háito niki, ítara cuñça háito niki, sigaret háito niki, ada háito niki? Kiyólla tuáñra Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir mikká nisbot gorór? Kiyólla? Tuáñttún gom lage hoó na. Tuñí córiyotor mazé mana hoile mana, mokru hoile mokru, haram hoile haram. Tuñí yián no mano deri. Tuáñttú háito mano de hoó goi na. Tuáñr Allar tuñí juwab diba. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Tuñí zeddúr guná goijjó, eddúr tuáñre Allaye sáza dibo. Zeddúr bálai goijjó, eddúr tuáñre Allaye ki dibo? Ajor dibo, sowab dibo. Ziyánor bodola tuáñre jonnotot dibo. Naformani goijjó Allar, yíanor bodola Allaye tuáñre jahannamot dibo, sáza dibo. Yián Allar befar. Hare jonnotot dibo no dibo, hare jahannamot dibo no dibo, hone ki bála ham gorer no gorer, ezonor ham loiyóre, ezonor bála ham loi, ezonor jonnotot Allaye no dibo. Zar ham tar loi. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Ze zeddúr goijjé eddúr. Bála óile bála, hóraf óile hóraf. Yián loi ítare, yani, jahannamot dile dibo, jonnotot dile dibo. En no de ki, ar zone de asé bála ham goijjé, nomaz foijjé. Ei yiánor duara folanar jonnotot dibo en no. Zar kiyólla te. Hotá uán buzá bóle saidde. Tuñí eto cót bosór baade aiyóre fan hór. Ere Saudi diyóre, suwari diyóre, hada diyóre. Abar sigaret hór, zinor duara nica aiyé. Bas, are are hoódde ki haram jaiz nai. Ar bas ke hoódde ki mokru. Ar bas ke hoódde ki na adot boni giyé, háile ken óiye. To ulama ókkol maze ikhtilaf goijjé de, hono osubida nai. Abar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi nisbot goré. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi mikká zodi e hotá yián nisbot goré de óile, suñça hon, ada hon, fan hon, jaiz, hone hoiye Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi en hoiye de, íba óilde ki mizzi, íba moulovi sáb no, íte jahel. Íba jahel, íba mizzi, íba elomor mutalleka, fekar mutalleka, usule fekar mutalleka, hono kisimma íbattún idea nai, elom nai, bolke Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihire beci beizzot goijje. Endilla nisbot tuñí ulama ókkolor, aimma mujtahidin ókkolor kiyólla nisbot goriba? Tuñí, tuáñr kintu hoó na. Na bóle, añáttu ín gom lager, ín añí háidde, córiyotor maze, Kuranot, hádisor maze, ínor mana nai de, sarahatan, etolla añí háidde. Zin ayator maze, hádisor maze mana asé, ín to añára, masalan, e ayator duara suñça hon, sigaret hon, yián mana en hoóidde na. Direct sarahatan suñça mana en no hoó. Kiyólla zomana íba mazé no accíl de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze fan háiye, suñça háiye, to Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijje eneri. Yar ayatottún, hadisottún, hadisor nishkurottún loidde. Zehóno kiya, zehóno cizor dara nica ane, demak há fele, nizor córiror maze, jisimor maze nuksan gore, la darara wala dirar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, la darara wala dirar. Ar zara nuksan goron, nize nuksan uthon. Yián córiyote mana goijje. Tóile fanor dara, sigaretor dara nizor jisimor waste nuksan. La darara wala dirar. Hadis ibar matá háte goille. Etolla ulama ókkole hoódde ki mana. Ói naki no, direct sarahatan, la takulu tambur, la takulu tambaku, la takulu dukhan, en no hoó. Kintu e hadis inottún furusaf buza zar. La darara wala dirar. Allah subhanahu wa taala formar, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Tuáñr kolob yián sirile, yáni fura ukká sirile, ukká noli zendilla endilla lage hoódde. Zeta sigaret há, suñça há, ítarar kolob, gola. Sín nizor jismor waste nuksan no né, dhoilla bodhoilla amraz, yáni amraz khotira, muhlaka. Jismor mazé foida ói zagói. Yáni e sigaretor dara sortan biyaram, ba kensar buli hoó. Endilla iltihab sodori, niyacor biyaram, sañsor biyaram, dhoilla bodhoilla biyaram ókkol asé, ói zagói. Ziyánor dara ulama ókkole hoódde ki, la darara wa la dirar. Hadisor mazé hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, nizoré nuksan gorón, ar zonoré nuksan gorá, yián mana coriyotot. Ei hísafe suñça hán mana hoódde ri. E fan háile endilla ódde. Tui yiánoré loi zaiyóre tui kuttá Imam Abu Hanifa rahmatullah mekka fiçor mazé félai dór goi. Eto boro uggwá imam. Tuáñttún aró beadob Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir cánor mazé ar asé? Tuáñttún aró beadob eto boro uggwá imamor cánor mazé ar asé? Tuñí nozor gorí só goi só. Imamor ki kale zor? Kuran hadis de no buzor. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Endilla nisbot no lagaiba. Fatawa Rashidiyya dolil niki coriyotor mazé? Fatawar hawala dodde. Kuran ar hadis dolil óilde ki Kuran ar hadis adilla arba. Kuran ar hadis, ijma umma, qiyas. Yar bade hono dolil nai. Zeto kisimor kitab dehá de ók, fatawar kitab, ei sei. Ei fatawa kitab inor mazé zodi adilla arba mazé hono, yáni Kuranor dolil asé, hadisor dolil asé, ijma umma asé, naam, manim, noóile no manim. Dolil sára kitab ibá. Zodi ere dolil nai tóile kitabot hoiyé de, ín añí hoiyé de re. Añí kitab uggwá, fatawar kitab uggwá lekí no farir ni? Añí de asé fatawar kitab uggwá lekí no farir ni? Fekar kitab uggwá añí lekí farir to. Ehón digital zomana. Netor mazé kusari kitab uggwá lekí farir to. Añí hoi buli ki ar hotá mato funa foribo na? Allah, adilla arba sairgán cis. Kitabullah, sunnatur Rasul, ijma umma, qiyas. Ei sairgán cisor bade hono dolil nai coriyotor mazé. Hono cisore mana no foribo. Acá gorí eto foijjonto hono sualor juwab de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotowa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile, screen or mazé diya nombor asé de, ín loi contact goríyore onora sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile, one zodi notun de óile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyya hamor ikká support goró, bálaiyya ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo.